Donna, abbiate pazienza, ci vuole pazienza con questi mariti che non trovano mai niente. Dove sono i miei calzini? Non trovo i calzini. Ma come dove sono? Sono nel secondo cassetto, non li trovo, non ci sono. Havi 15 anni chi sti quasetti sono nel secondo cassetto e i mariti 'un ni trovanu mai. Poi arriva la moglie, ecco qua, vedi? E i mariti fannu a fiura ri pinnuluna. Sono vicino a tutte quelle mogli chi cummattinu cu sti mariti chi sunnu cose inutili. Amore, è finito il rotolo della carta igienica, tu pigghiavi prima. Oppure i mariti che non sono capaci di pigghiari chissu e buttarlo nel cestino. Proprio i mariti non ci arriva. Questi mariti che si vantano che a casa aggiustano tutte cose loro, fanno tutte cose loro, mariti che sanno fare di tutto e fanno tutto, poi la moglie manca 2 giorni e 'un trovi cchiù mancu a casa, armadi smuntati, il delirio, i bambini chi vonnu scappari da casa. Aiutateli.